Aqyuif aqnyir deuq-or, yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq-euq radio mae. Aqkaq tsawrjeuq tsawrca-euq gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Heu-aq, Aqkaq-euq radio, Aqkaqzaq-euq gharduq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkhawq, tsafgaq dzawrgaq-eu gharduq, FEBC-anr nae bidov larluf-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawzeu baw-eu lafkhoer dawqcawq puq ma de. Yawqghaq navluf jawrshar dovluf taef-a laer ngar jan ma. Nymrcif khawf tiqpov aqdui parya tanqjoer lar nya-euq mirnae, Miqyaer-anr jaceuq ma. Nymq-mr tiqjeq-iq maqjanr siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr narhaq kar-eu cardawq hawbymr maq, ma mirkhanq-anr jawr-eu aqyuif aqnyir Aqkaqzaq deuq nae car-euq cardawq pyeuf-eu mae. Noeqshaq hawr ghoer-eu tersar, mirtsaq khoertav byanlar-euq, laqkhaq caer jeq maqjav ni shaqluf-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ghawq-ir taq-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ka-ir taq-eu, aqkaq tsawrjeuq ghawqmyani jawrluf-eu, oeqtmq jeq maqjav. Aqkaq maernmr hawr shaqle, aqkaq tsawrjeuq hawr noeqganr yawq, aqkaqzaq deuq hawr jurjur-aer nawr taqjanr. Yawqha tsawrjeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrjeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrjeuq gharduq Miqyaer-awr guiqlanq shar yawq. Noeqshaq hawr ghoer-eu tersar, mirtsaq khoertav byanlar-euq, laqkhaq caer jeq maqjav ni shaqluf-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ghawq-ir taq-eu, Sanqpaq Miqyaer nae ka-ir taq-eu, aqkaq tsawrjeuq ghawqmyani jawrluf-eu, noeqtmq jeq maqjav. Aqkaq maernmr hawr shaqle, aqkaq tsawrjeuq hawr noeqganr yawq, aqkaqzaq deuq hawr jurjur-aer nawr taqjanr. Yawqha tsawrjeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrjeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrjeuq gharduq Miqyaer-awr guiqlanq shar yawq. Aqkaq maernmr hawr shaqle, aqkaq tsawrjeuq hawr noeqganr yawq, aqkaqzaq deuq hawr jurjur-aer nawr taqjanr. Yawqha tsawrjeuq-anr gaq-eu, yawqha tsawrjeuq nae taqmawf-ir te, yawqha tsawrjeuq gharduq Miqyaer-awr guiqlanq shar yawq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr kharya narhaq ngae, nuisar of-eu jeq zalar mir-a. Hawr-eu laqkhaq khawf caerlar mir-a. Khoertaef-aer maqngeurni, ghaq khawf lanqlar mir-a. Teumirnae nymq-mr aqdui Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq geuf kar-eu. Nymq-mr yawqgar navluf-anr jawr-eu gaq-euq aqyuif aqnyir Aqkaqyaq deuq-or, iqnan yagaq-eu guiqlanq dawqkawq-aq, yaq-anr dacuir nae maeq-eu garkawv mae. Tiq ghaq lof-aer dzawgeuf ma de. Aerkhawf, guiqlanq dawqkawq-anr maqjaw minav-aer, dawqtsov tiqkhaeq narhaq ma. Yaqguq deuq-or, yaqguq aryamq-anr nuikhanr shir-awq. Yaqguq guq ngae laqkhaq caer-awq. Nawq-euq nuilov kharjav-eu lof-aer nuikhanr tiqshir daef-awq. Aerkhawf, nawq nae khardaef-eu lof-aer aqkar tiqnan Miqyaer yarkhaq darnaeq laf gar taqngae. Noeqshaq-eu jeq hawr-eu khanqlanr-eu jeq taqbi anr. Nawr ghawqmyanrni yaqguq yaguq-eu maqngeur-a. Dawqdaq yawhuiq 3 yawnyir 5 hawr-eu 7 lafkhoer aer-eu, nawq-euq nuima ghawrmawr dawqtawvluf Sanqpaq Miqyaer-anr ghoe-awq. Yawqha bym-eu byaev-eu jeq-anr taqghoe. Nawr kharmr kharshar-eu jeq lafkhoer aqyawf-anr noeqkeuv-awq. Nawq-anr yawtsaq yawdawr garma maeqlaf taef-a. Yawqhar yawqha yawganr ma laer taqnoeq. Sanqpaq Miqyaer-anr guv-awr, yawhaiq jeq-anr gar jawr jawr-awq. Nawr khoerlof-aer janr-eu jeq-aq, nawq-euq shaqjir nargawr lavsav-awr, nawq-euq shaqyoeq nargawr lavtaq naeqlaf gar dur taef-a. Yaqguq deuq-or, nawr yaqguq pyeufngae, nawr yaqguq pyeufngae nae nawq-anr bae-euq yawsanr-anr noeqkeuv-awq. Tsawrkhav khavlar-awr nuisar maqof-eu mirnae, yawdaef maqdaef nanr nya laer ya'aer-eu aryamq maqkeuv lar minav-aer bae-euq yawsanr-anr noeqkeuv-awq. Nanrma bala hawr-eu aqguir nawq-euq gharduq yawshaef maqbyav-aer pyeuf-ir-awr, uqyaer bi yaerle-euq mqdmr irdzeur-euq maqbaw-eu aryamq khoeryamq maqkeuvle minav-aer noeqkeuv-awq. Aryamq khoeryamq keuvle ngae, nawq-anr mrcu-eu nawq-euq aqlaf lafnyae nyae-ir-awr, nawq-euq aqkuir ghaq juq-ir-eu uqtaf, nawq-euq sheuq jar maqghof dzaq nya-aer, nawq-euq myavnuiv maqmawr shawr nyani pyeuf-ir taef-a. Nawr pu ghanrcae dawqja ja-eu tersar maqpar gaqnya-aer, caerlaeq laeq-eu tersar hawr-eu cardawq car-eu tersar maqtser pav nya-aer pyeuf-ir taef-a. Aerkhawf, arjir manr-eu tersar baqdanae nawr maqyuf khavler-aer yashaq taef-a. Nawr yawgor-anr maqdav peuq-aer, garma can-eu khawf khanqlanr paq-aer pyeuf-ir taef-a. Nawq-euq uqduq pyur ler-awr, yawqha-euq ghawrmawr maq lavluv coer-eu uqtaf, nuikhanr dawqtawvluf byovjir le taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, heu-aq, yaqguq deuq-anr maeqnaeq tsovnaeq-eu dawqdeuq pyeuf-eu mae. Yaqguq guq ngae, byawq gha lur gha caer gha nya khawf, aqdui tsawrhaqzaq tiq ghaq-euq zir lafkhoer aqjox-aer yapyeuf-eu laer, Miqyaer-euq dawq Jarlif-anr byacaevni maeqnaeq laf-eu mae. Yaqguq guq ngae, yawqha-euq nuilov kharmawf-eu lof-aer daefnya-eu khawf, tsawrkhav khavlar nar, teulof-aer maqpar daefnya-eu mirnae, nuinoeq keuv khawf lafjae maqmir, nuidur keuv khawf kuirlaf maqyaef ni pyeuf-ir-eu mirnae, Miqyaer-anr guv-awq. Miqyaer-anr ghoe-awr, Miqyaer-euq dawqpae taeqni yajawr mae. Nymq-mr heugar nae nar, Jarlif dawqkawq-anr urler ma. Dawqdaq yawhuiq 22 yawnyir 15 lafkhoer-eu, yaq lafkhoer aqdzawq argan nuima anr-awr dacuir nae maeq-awr, yaqtaeq dov ghae taef-a laer aer-eu mae. Heu-aq, yaq-anr yir-eu jeq mae. Yaq aqdzawq dzawq argan gan nar, maeq-awr nae taef-aer maqnarhaq-euq mirnae, dacuir nae yayir-eu mae. Dacuir-aq, yaq-anr gaq-eu jeq pyeuf mae. Teumirnae, naqlaeq laeq-eu yaq-anr dacuir nae yayir mae. Heugar aqdui ghovshaw ghovsiq nyani, aqdui-anr ngaq jeq maeqnaeq laf-eu mae. Heu ngaq jeq tiqjeq sar-ir tiqjeq Jarlif-anr anr-eu mae. Tiqjeq-aq, yaqdeuq-aq, Miqyaer nae biflaf-eu lafsawq mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, yaqdeuq khawf aqyawf-anr jaceuq gar Miqyaer nuima tsaq-awr nuikhanr shir-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, Sanqpaq Yeqsur yadui-anr gaq-eu garkawv mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, Sanqpaq Daqbir aqyawf-euq zaq Miqyaer naeq-aer jawrler-euq mirnae nuima shar-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, yadui-anr diqpaq-aer ghae ngae diqdiq-aer yamaeq naeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yadui-anr darcuir nae yayu-eu garkawv heu ngaq jeq lafkhoer tiqjeq sar-iq tiqjeq aqdui ghovshaw nyani, aqdui zaq-anr maeqnaeq nyani, Jarlif aqdui-anr maeqnaeq laf-eu mae. Yawbae-eu jeq, yawbae-euq tiqkawv-aq, Jaceuq-eu sanqbof 127 yawnyir 3 hawr-eu 5 lafkhoer heulof-aer boftaq-eu mae. Zaqdeuq-aq, Miqyaer nae biflaf-eu lafsawq hawr-eu marmar ni ghae guiqlanq mae. Daefle-euq aqli deuq-aq, guirdeuv-eu tsawrhaq-euq aqlaf-anr tuvtaeq taq-euq kavmyaq-anr dur-awr, kavmyaq ghawqmyani jav-eu ghaq laqkhaq ya caer taef-a. Yarkhaq darduq-anr muir-eu deuq naeq-aer aqyawf ya ja jaq ngae, ya shafdawr gar tiqjawr-iq maqkeuv-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv nyiq jeq tiqjeq-aq, Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 8 yawnyir 2 lafkhoer-eu, yaq jaceuq gar Miqyaer nuima tsaq-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-or, ngamaf-euq Sanqpaq Miqyaer-or, mirtsaq heu dawqtawvluf khoertav nawq-euq tsawrmyanr arnavni muiq nga. Nawq-anr ciqhuiq ciqmanr-eu dawq mq-anr gaqkeuv lavngae keuvni yaqdeuq car-awr jaceuq luf mae. Nawq-anr muir-eu tsawrhaq deuq-anr nawr tiqpawf-iq khanq maqlanr-a. Nawq-anr ciqdaq-eu tsawrhaq-anr nawr nawq-euq baoq nae lavnaq-eu mae laer aer-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 21 yawnyir 16 lafkhoer Yeqsur aer-eu, yaqguq deuq hawr-eu aqtser dawryaq deuq-euq khaqmae lafkhoer nae muiqdui byan duidui-eu jaceuq-eu dawq nawr bi aer dov-eu mae laer boftaq-eu gar, nawmaf tiqjawr-iq maqgui haw-a lor laer aqyawf aqyawfmaf-anr aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv smr jeq tiqjeq, Maqtaeq yawhuiq 19 yawnyir 15 lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Yeqsur yaqdeuq-anr gaq-eu mae. Yaq-euq aqma aqda deuq yawqha-euq yaq-anr Yeqsur nae aqlaf bi bafdav-awr guiqlanq bi sharnaeq-eu laer Yeqsur jawrgar euqlaf-euq mae. Aerkhawf, yaqlanr deuq-aq, euqlaf-euq aqma aqda-anr yaq euq euq-aer Yeqsur-anr aqjeq ghae-eu lavbanq lar te, suqsaq lar te laer lavcoeq lar-eu deuq-anr daeq-eu mae. Aerkhawf, Yeqsur yamawr ngae, yaqdeuq-anr taq lavcoeq, ngar jawrgar bi lar-awq. Aqjeq mirnae aernar, heulof-aer ghae-eu deuq-aq, Miqyaer uvlanr-eu lafkhoer jawrluf mae laer aqyawfmaf-anr aernaeq-eu mae. Khoernar, Yeqsur yaq khoerdeuq-euq khoertav aqlaf bafdav-euq mae. Khoernar, khoergar nae dov-ir-awr, yawqpaw yawqpaq ir ghae-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv oeq jeq tiqjeq, 2 Saqmeuqlav yawhuiq 12 yawnyir 22 hawr-eu 23 lafkhoer, Sanqpaq Daqbir aqyawf-euq zaq Miqyaer naeq-aer jawrler-euq mirnae nuima shar-eu mae. Sanqpaq Daqbir aer-eu, aqyawf daefluf ngae, ngar aqyawf-euq gharduq noeqshaq-eu lafkhoer ngoe-awr, tiqjeq maqdzaq maqdawr ni jawr-euq ma. Aqjeq ghae-eu laer teulof-aer ngar jawr-eu nga laer aernar, ngar noeqshaq-eu gar Miqyaer ghawqshaq hawgaq-awr, aqli-anr maqbi shirni bijeur ir-eu bawle laer ngar noeqtmq-eu ma. Aerkhawf, nymq-mr aqyawf shirdzeur shaw-eu-aq, aqjeq mirnae ngar maqdzaq maqdawr ni parlan pardaw-eu, aqli par ghofdaef lar nyani ngar janrnya ta lor. Ngar khawf tiqnan keuvlar nar, aqli jawrgar yale mae. Aqli lof-aer ir ya jir le mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Sanqpaq Daqbir aqyawf-euq aqli daefle nar, laqkhaq caer-eu maqngeur-aer noeqshaq-eu mae. Aqjeq mirnae nga, Sanqpaq Daqbir mrlaeq-euq mae. Aqyawf miqzaq ghawqmya ghaq jawr khawf, yawqha-euq yaer aqyuif-euq miqzaq arghaer muiqdui dui gar hawmawf-awr, yawqha-euq yaer aqyuif ghaq maqjawr gar aqyawf naeq-aer jawr taf-awr, aqnyir bi piler-euq mae. Aqma heughaq aqnyir piler nga laer siqnya ngaejawr, aqyawf-euq yawlaeq maqbi dovlarni, lavyaf-eu laer aqma teughaq-euq khaqdzerzaq guirdeuv luf gar jawr-eu kurkhof laf-awr, aqyawf-euq miqyaq naeq-aer bi uqtaf ni jirbaq bidawr yaef bidawr yaef-aer laejae-eu mae. Aerkhawf, Daqbir-euq guirdaq aqyuif khoerghaq, ngaq-euq guiryaq deuq guirdeuv-eu maeqkhaeq-anr jawrluf-a laer noeq-awr, yawqha-euq guirmaf-anr gaq-eu mirnae teulof-aer maqjanr mawf-a. Jirbaq bidawr yaef khavlef-awr, maqnoeq ni bidawr yaef-aer bi uqtaf-eu laer laejae duidui-euq khawf, yaer aqyuif teughaq tiqjeq-iq ghae-awr nae-iq teulof-aer maqjanr-a. Yawqha-euq guirmaf guirdeuv-eu maeqkhaeq-anr shaqluf-eu mirnae, khoergar noeqkeuv-eu mae. Aqyawf guirmaf jawrgar ghof-ir-awr, guir pardeuv ler ngae, guirdeuv-eu maeqkhaeq-anr byaertaq yaf-awr, nawmaf jeq nan paw jiv khof lef-awr, bideuv saef-awq laer, guirjoeq khoertav huiqdzaeq-eu ghaq-anr aernaeq-awr, khoerlof-aer janr-awr bideuv saef-eu mae. Teumirnae, Miqyaer Daqbir-anr aernaeq-eu, Nawr iqbax mr-euq mirnae, nawq-euq zaq teughaq daefle-euq khawf, nawr aqyawf-anr maqbi cu bishir ma laer aernaeq-eu mirnae, aqli khoerli daefle-euq nar, Daqbir noeqshaq-euq khoer-aq, Miqyaer aqli teuli-anr maqbi shir naeqlaf ni ghawqshaq bi khawr gaq-eu laer noeqshaq-eu mae. Daqbir tsawrhaq yaq maqbi siq maqbi mawrni mr yaf nya khawf, Miqyaer maqbi siq maqbi mawrni tiqjeq-iq maqmr yaf nya. Teumirnae, nawr iqbax noeqpov noeqpar-awq. Maqnoeq pov te laer ngeur-eu nar, ngar nawq-anr byaerdzae ma laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-aq, aqyawf nae aertaq nar, aertaq-euq sarjax-anr yif-awr maqpar-a. Teumirnae, Daqbir aqyawf-euq aqli gharduq arnavni noeqshaq-awr, Miqyaer ghawqshaq bigaq ni laejae-eu khawf, tiqnan keuvlar ngae bishir-euq mae. Teumirnae, Daqbir aqyawf-euq aqli daef ngae, khawq maqjaq ircuf maqdawr ni, landaeq ni noeqshaq-eu khawf, aqyawf-euq aqli shir-euq taf nar, ircuf yawmuiq-aer juif-awr uqduq kar jur-awr, khawf tiqdaev ni jaq-eu mae. Teumirnae, aqyawf naeq-aer jawr-eu aqyawf-euq tsawrhaq deuq, aqyawf-euq lafov jawr-eu aqyuif deuq khawf, noeqngae maqdov-aer yanqler-eu mae. Nawr-aq, aqli daef ngae, khawq maqjaq uir maqdawr ni, landaeq ni noeqshaq-awr, aqli shir-euq taf nar, laqkhaq tiq caer khawq par jaq kuir nya-eu ngar tawr laer aernaeq-eu mae. Sanqpaq Daqbir aqjox-aer daef-awr aqjox-aer mr-euq aqyawfmaf maqsiq nya-a. Daqbir-aq, tiq ghaq-anr-iq maqaer naeq ni yaftaq-euq mae. Aerkhawf, Miqyaer-euq maeqshi maqya taqnya-aer byacaevni dovlar-awr, yawqghaq navluf yasiq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqbax mr-eu jeq-aq, Miqyaer-euq maeqshi banqdui laeq duidui-eu tiqjeq mae. Teumirnae, tsawrhaqzaq-euq khoertav yanar yagawr-awr, yasaq yayanq-awr, yashir-eu jeq keuvle-awr, tsawrhaqzaq tiq ghaq-iq maqcaev buq nya. Teumirnae, Miqyaer ghawqshaq gaq-awr tsawrhaqzaq bibuq ir-eu garma, iqbax binoeq pov binoeq par-eu garma laeqhmq taq-euq mae. Aqdui Miqyaer-anr pov-awr Miqyaer-anr jan nar, nawq-euq iqbax pyaeqnaeq laf-eu mae. Sanqpaq Daqbir aqyawf mrlaeq-eu khawf noeqpov noeqpar lar-awr, Miqyaer-anr tanqsar-eu mirnae, Miqyaer aqyawf-anr ghawqshaq gaq-awr iqbax pyaeqnaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, garkawv ngaq jeq tiqjeq, zaq-anr dacuir nae yif-eu garkawv, Dawqdaq yawhuiq 13 yawnyir 24 lafkhoer aer-eu, zaq-anr diqpaq-aer ghae ngae, diqdiq-aer yamaeq naeq-eu mae. Dacuir nae maqyif-euq aqda-aq, yawqha-euq aqli-anr maqgaq-a. Yawqha-euq zaq-anr gaq-eu tsawrhaq, yawkhav khav-aer maeq-eu tsov-eu mae. Zaq-anr diqdiq-aer maeqnaeq tsovnaeq-eu jeq-aq, zaq gharduq muiq mae. Maqmaeq maqtsov ni khardaef mawf-eu lof-aer bidaef nar, aqma-euq myavpyawq-anr khaqnav sawv nya mae. Nawr nawli-anr yawmuiq paq-aer maeqnaeq tsovnaeq nar, nawr khanqsaer ya taef-a. Aqyawf-aq, nawr bi shafdawr ni tiqjawr-iq maqmr-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, teumirnae yawqha-euq zaq-anr gaq nar, dacuir ya ymq-awr, dacuir nae ya yif mae. Zaq-anr aqyawfmaf can ghae paq-aer ghae-eu daefjeq daefkawv maeqnaeq-awq. Aqyawf zir jir ngae keuvni maqngaer ler-a, maqngaer nya-a. Teumirnae yawqha-euq zaq yawnyir ngae nae maeqpaq-aer ghae-eu jeq maeqnaeq-awr, Miqyaer-euq garkawv khawf yawmuiq-aer maeqnaeq-awr, yawqha huiqlar ngae Miqyaer-euq maeqnan yawmuiq-aer caw tae-awr, yawqha-euq yirjir ngae keuvni Miqyaer-anr gaq-eu maqngaer-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir tiqdeuq-or, uqshoe yagaq dzeurlaf-eu deuq noeqtaq ma lor. Aqjeq-eu garkawv-aq, zaq-anr darcuir nae yif-eu garkawv mae. Aqjeq mirnae zaq-anr darcuir nae yayuiq taq? Maqmuiq maqjaq maqtsaq maqdawr-eu jeq maqbi mrni khardaef mawf-eu lof-aer, yawqha-euq nuinoeq nuilov maqbi daef maqbi mrni, yawtsaq yawdawr dawr-aer bidaef-awr, yawmuiq yawdzaq jeq mrmr-aer, yirjir ngae keuvni bican tae nyani, yawnyir ghae ngae nae darcuir nae yayuiq-eu mae. Zaqdeuq-aq, Miqyaer nae biflaf-eu lafsawq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-aq, zaqdeuq aqyawf-anr jaceuq gar nuima tsaq-awr nuikhanr shir-eu mae. Teumirnae, yawqha-euq zaq Miqyaer-anr jaceuq nyani, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq-anr povni, aqda aqma deuq yawmuiq-aer yasheuq maeqnaeq-eu mae. Sanqpaq Daqbir aer-eu, Zaqdeuq khawf, nawq-anr ciqhuiq ciqmanr-eu dawq mq-anr gaq keuvlar ngae keuvni car-awr jaceuq luf mae laer aer-eu mae. Sanqpaq Yeqsur khawf, zaq-anr gaq mae. Zaq-anr taq lavcoeq, ngar jawrgar bilar-awq. Mqtav mirkhanq-aq, aqyawfmaf lof-aer ghae-eu deuq-anr of mae laer Yeqsur aer-eu mae. Aqdir aernar, tsawrhaqzaq yawqghaq navluf zaqdeuq lof-aer nuima yataq mae. Zaqdeuq lof-aer maqtaq nya-eu tsawrhaq Miqyaer mirkhanq maqya mawr-a laer aer-eu mae. Aqdui zaqdeuq lof-aer nuima aqjox-aer yataq taq, nuighoer nuigaq ya'anr mae. Or-eu jeq ya'anr mae. Tsaqler joerler-eu jeq ya'anr mae. Nuima paer-awr caedzaq-eu khawf, yawkawr-aer joerler-awr yaghoer yagaq mae. Tiq ghaq tirghaq-euq iqbax yapyaeqnaeq mae. Nawr aqcawq-anr iqbax pyaeqnaeq nar, Miqyaer khawf nawq-euq iqbax, nawr aqcawq-anr iqbax maqpyaeqnaeq nar, Miqyaer khawf nawq-euq iqbax maqpyaeqnaeq-ar. Teumirnae, zaqdeuq lof-aer nuima yataq-a laer aer-eu-aq, nuighoer nuigaq jeq khawr-eu tsaqler joerler-eu jeq mae. Miqyaer-aq, ghoer-eu gaq-euq Miqyaer mae. Miqyaer ghoer-eu gaq-euq lafkhoer, aqdui khawf zaqdeuq-aer nuima taq-awr yaghoer yagaq-eu mae. Zaqlof-aer nuima taq-eu jeq-aq, ghoer-eu gaq-eu jeq khawr-eu tsaqler joerler-eu jeq mae. Iqnan aryamq heugar jir mae de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeur yaf-euq Miqyaer-euq dawqkawq narhaq muiq mir-a lor. Miqyaer-euq dawqkawq-aq, arpoeq khavdui dui-eu dawq pyeuf-eu mae. Miqyaer-euq dawqkawq-anr yawqnan navluf narhaq-awr yurgeuf nar, aqdui-euq daefzir muiqlar-awr, Miqyaer-euq guiqlanq zale taef-a. Iqnan-euq aryamq heugar jir mae de. Nishawq partanq dzoerlar ma. Shaq-eu teqdzer-anr yapuq khawf, Miqyaer-euq gar lafkhoer nar, jawrduq jawryar maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Laqkhaq caer guiqlanq dawqkawq pir-awr, mqjeq miqdzer keuvni ir-awr, tsawrjeuq tsawrca maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr maeq-ir ma. Myavbi dovdzeq yamawr khawf, Miqyaer-euq gaq lafkhoer nar, ghawrmawr anaeq ma. Laqkhaq caer guiqlanq dawqkawq pi-awr, mqjeq miqtser keuvni ir-awr, tsawrjeuq tsawrca maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr maeq ir ma. Myavbi dovjeq yamawr khawf, Miqyaer-euq gaq lafkhoer nar, jawrduq jawryaq maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Myavbi dovjeq yamawr khawf, Miqyaer-euq gaq lafkhoer nar, jawrduq jawryaq maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Jawrduq jawryaq maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr maeq ir ma. Jawrduq jawryaq maqtser pav ni, ngaq-euq ghawrmawr anaeq ma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, nawmaf nae yagaq-eu garkawv deuq-anr maqghov shaw nya-awr narhaq mawf-eu maqaer, yawdaef daef-eu lafkhoer ghaq byaev byaev-awr noeqshaq noeqzanq luf-eu maqkaq, guiqlanq bi sharcaw mawf nar, ngamaf guiqlanq sharcaw naeq ma. Hawr-eu Miqyaer gar mr-eu lafkhoer tiq ghaq tirghaq cawqcawq mawf-awr, nuinoeq nuidur bif mawf-eu maqaer, Aqkaq sanqbof, Taiq sanqbof, Manq sanqbof, Laqbuiq sanqbof, Lar sanqbof, hawr-eu Gaqlaqpyur sanqbof-anr nae ngamaf jawrgar sanqbof bofnaeq laf-awq de. Aqkaq Radio, P.O. Box 14, Chiang Rai, Thailand, 54000. Tiqpov paraer ma. Aqkaq Radio, P.O. Box 14, Chiang Rai, Thailand, 54000. Hawr-eu dawq ngaeqcawq mawf nar, jaqmyawf 813664364. Hawr-eu jaqmyawf 808496493. Naqbaf heu nyiq hmq-anr ngaeqcawq lef-awq de. Nawmaf ngaeqcawq lef-eu gar ngamaf dawqluf mar de. Nawmaf yawqghaq navluf khoertav Miqyaer guiqlanq bifluf-ur. Hawr-eu Miqyaer nuisar of-eu jeq bi keuvle luf-ur.